RK versus RKB. Nos vamos a batalla. La RK200 cuenta con un motor de 200 centímetros cúbicos, 15 caballos de fuerza y pesa tan solo 122 kilos, mientras que la RKB tiene un motor de 200 centímetros cúbicos, 16 caballos de fuerza y pesa 135 kilos. ¿Quién cree que sería el ganador de esta competencia? Y aunque todo depende del kit de arrastre y del piloto, suscríbete y comenta quién sería el ganador.